Kõigil on tuntud kõrgel teenindustasemel Mäetaguse mõisahotell ja spa, aga sellises kohas nagu Pagari, kus asub restaureeritud koolihoone, kus on võimalik suhteliselt võileva hinnaga öömaja leida, ei ole avalikusele niivõrd hästi teada. Kui eelnevalt toimus endises koolimajas vaid seltsi tegevus, siis nüüd leiavad endale nurgakese nii kottirändurid kui jalgrattamatkurid. Kus sündis selline idee valla vanemal Tauno Võhmar? Aasta tagasi see idee tekis, et siit on veel puudu pesemisvõimalused ja võiks pakkuda seda majaga nii-öelda kas seljakotirenduritele või sõpruskondadele, kes siit mööda sõidavad või siis peredele. Et alternatiivina, et oleks taskukohane. Et meil on täna need võimalused tekitatud, et inimene, kes ütleme, et rändab siit mööda, tahab ööbida, siis kui tal on oma seljakott ja madrats kaasas, see on 5 euro eest võimalik, kui ei ole oma seljakotti või ütleme, et oma madratsit või pesu kaasas, siis on see võimalik siit saada, need on meil olemas, siis on see ööbimine 10 eurot. Ma arvan, et sellisest kohast siin nii-öelda Jõhvi Tartu maantee ääres oligi puudu. Vaatamata sellele, et avalikult seda võimalust veel suurde kella pole löödud, on kaadritest näha, et ööpeatest puudust ei ole. Arvatavasti töötab hetkel suus suhu ja kõrvast kõrva reklaam ning majutust Jõhvi Tartu maantee kõrval asuvas mõisakompleksis kasutavad paljudki rändurid.